Bicol Connection. Mga reports kan RPN Patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag kaninyong amin, welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw po kitang nganyanin Lunes, pizza 13 na po. Kan bulanin September taon 2021. Abot kitang 11 o'clock in the morning sa pag-ulay-ulay kan mga napapanaw na tema. Ngunya na aldaw, asin pag-resibinin mga report tali sa mga karonda. Sa lado teknikal, ang sa kuya mga partner digdi. Tinda Engineer Felix Lagrimas. Asin man po sa information desk, ayaon dyan si Aldrin Orlando. Sa opisina si Madam Kayla Ligacion Valdez. Sa transmitter site si Joanner Divilla. Sa information ta naman, Jimmy Guanzon. Sur iniyan sa tong banwaan, mahihiling ang kauswagan. Louis Villaferde, ikan may kagibuhan sa karahayan niya tong niyan. Villaferde, visionaryo, makatao, sincero, kang totoo. Villafuerte, mahigos na congressman. Villafuerte, ipadagos ang sa imong pagkaserbiyo. Iniidolo, ikan sa mong paborito. Maasahan ang mga gibo.
Louis Villaferte, para sa gabos na tao, probinsya ng Camarines Sur. Villaferte, visionaryo, magkatao, sincero, kang totoo. Villaferte, mahigos na congressman. Villaferte, ipadagos ang sa imong pagkaserbido. Mahigos na congressman. Villaferte, ipadagos ang sa imong pagkaserbido. Mga tugang kadakol po ang namumundo sa Gudsangunyan, dahil man lamang nakapagpaaram ang mga taong natabangan ni former governor, former congressman Luis Robredo Villaferte kan probinsya ng Camarines Sur, dahil po kan pandemic na pinag-aatubang ta aros pinagbabawal kaya baga kadakol mga policy. Maski sa mga lamayan na talagang kadakol pang mga chichiburitsi, kaya po kadakol nag-aarapot kung may public viewing pa or radain na baga or sa request kan mga tao na natabangan po sa Camarines Sur, sa Bicol ni LRB, ang original na Agila, maray na leader, pinakasaro sa brilliant leader kan Bicol, probinsya ng Camarines Sur, na kung pwede nga magkaigwaman lamang ngayon in kumbaga sa vigil para makapagtauman in necrological services baga or tribute na mga gustong magpasalamat sa tuya pong dating gobernador, dating congressman kana probinsya ng Camarines Sur. Lalo ng kadakol ining natabangan na mga nakatarapos sa koleyo, mga natabangan sa salud, sa problema sa health, natawan ng trabaho, especialmente mga tugang, ito pong mga potential leader na pinagtabangan po na ma-improve, ma-develop, na kung saan itong mga politiko na naging mga leader, as in incumbent ngunyan ng ba, dainin danong kamalilingawan po ang mga tabang na ni dating Governor Congressman LRB sa Senda po. Saro na po dyan sa nagpatotoo, nag-acknowledge, paabot nin pasasalamat sa utang na buot na pagkaldar na kula, gratitude si former congressman Sal Fortuno kan Rinconada area, dahil po siya nahilingan in potensyal tinabangan ni LRB na maging running mate kan mga nakaaging mga taon. Nailir po si former congressman Sal Fortuno na maging vice gobernador. Katandim po ni LRB. Okay, nagsirbing vice governor. Pagkatapos pinag-suportaran magkandidatong congressman, alagad Desinerte, nakalaog siya kaito sa Senado, executive consultant.
kansarong Senate, dating Senate President. And after that, magkandidato si former Governor, incumbent Congressman LRB Villaperte. Kinaulay giraray siya ni LRB. Ngayasal, magkandidato ka giraray, Vice Gobernador, running mate ni Elre Villaperte. Kaya gana na naman siya. Nagserbi na naman kung pirang term na Vice Governor. Hanggang sa ngayasal, kailangan ka namin sa Rinconada, tumakbo kang congressman at susuportahan ka ng Villaperte. Hanggang sa labo-labo na po si paggana, hanggang sa naging champion sa pagiging servidor como congressman sa Rinconada ni former Congressman Sal, asin kan mamok ng 5th District ang Camarines Sur, and First Lady Solonta, and First Lady Congresswoman Teacher Josel Portono, and Mrs. Kan former Kong Sal Portono kan Rinconada area. Kaya ang gratitude, loyalty, ang nanodan ni Kong Sal Portono ki LRB. Dahil sa loyalty, nahilingan siya ng potential, may loyalty siya, may leadership siya, pig-develop siya hanggang sa naging maray po an sa iyang pag-service sa publiko. Kaya saro ining tribute, patotoo, na ipinapahayag kan maaraman niyang nagtalikod na sa ibabaw kang kinaban si LRB. Sabi ni Kong Sal, nagturo an sa iyang mga luha sa kamunduan na kung saan gusto niyang ipasalamat na sa tabang ni LRB, naging maray po siyang servidor lampas 40 years na naging servidor hanggang sa siya asin ang agum niyang si Congresswoman Josal de naman po makandidato next election ang sa inda naman nasusuportaran next congressman sa Rinconada area ang makuapo incumbent governor last termer governor kan probinsya ng Camarines Sur, Gubmix Villaperte, ang pigindurso na natatabangan kan pamilya Portono, kaibanan ng mga leaders kani sa Rinconada, para iyo po ang maging sunod na representante niya to, dumampo sa Kamara Baha, tangarig ipagpadagos ang mga proyekto, programa, asin lalo pa pong paasinson ang sa tuya pong distrito ni Governor Migs Villaperte Macuapo ni LRB, aki ni Congressman Elre Villaperte kan 2nd District kan probinsya ng Camarines Sur. Kaya ang loyalty importante po na nanodan sa mga politiko. Pag may loyalty ka, may potential ka, ma-develop ka, magiging saro kang maray, as in genuine, tunay na leader. Sa pagpadangat sa publiko, kaya baga si Kong Sal, napakarahay ang feedback, marayaan sa iyang na mga record, marayaan sa iyang pangaran, sa lado kan politika sa probinsya po ng Camarines Sur. Dahil sa nanodan niyang mga karahayan, dahil po sa gratitude, number 1 sa tao. Kaya po si Kong Sal, minsan may naipost sa social media, sa iyang Facebook account, na may mga tao minsan na dawa, gurano pang ibulos mong tabang, natabangan mo na, dahil man lamang ay nagpasalamat, iiwalon ka pa. O kaya mandatan mga ugali kitong mga day tatao magrumdom kana sa indang utang na buot, gratitude sa mga taong nakakatabang sa inda. O kaya sabi ni Kong Sal, hayag-hayagan sa iyang pagrumdom na dahil niya nung kamalilingawan ang mga utang na buot na yan nasintabang sa iya ni LRB asin an sa iyang udok sa bot na pakikidumamay sa pamilya LRB. Magina ni ba pang mga natabangan po ni LRB
Padagos po na nagtataukan sa indang tribute, mensahe, ang iba pinapagi sa kanta, ang iba sa paagi ng mga interview sa mga media. Ini po si Jimmy Litada sa Roman ini sa grabe ang pasalamat kay LRB. Sobrang natabangan siya kay ini. Dainan niya mga kanta, mga pangharalan sa banggi sa pagturo. Isipon mo kung di man paborito nindo ni Lolo na ikamagmundo Lola yaon sa ko ang musika kung si Lolo may boses pa itinukdo niya sa kuya. Namugun mo ang kanta ko, halepaki Lolo. Girumdumon na si Lolo nagkakanta si mo sa banggi Sa pagturo, isipon mo, kundi man paborito, Indoy Lolo. Ika magmundo Lola, yang hindi ang musika. Kan si Lolo may boses pa, pirming kakantahan kanya. Bastingan Niya niya na nakalaon, mga kantang magagayon, ang kundi man dadangon. Mabilis man ang halawig na panahon, kanta ni Lolo Damugon. Ika magmundo Lola, yaon digdi ang musika. Kan si Lolo may boses pa, pirming kakantahan kanya. Dangugon mo sa kanta ko ang boses ni Lolo. Mga tugang, balik kita sa tuya pong programa.
Oras mo niyan, alas 40 o 52 ninaga. Maray na aga sa gabos natong mga Facebook Live viewers. Si Hermanang Monica Perique, nag-watching. Thank you, Hermana. Stay safe and healthy. Inatake yan, banggi, alas 10:30. Pindaram siya sa ospital. Kaya na nakakahiro. Hindi rin siyang maluluya. Namati ko, parang kinakabahan ako. Yan pala, hindi kong mangyari kaya ako. Maugma. Maugma. Kaya na po. Magayo na. Nadarang kami ng sinagad mi na wheelchair. Wala pong tapos na nitong ano ko. Kapasalamat ako kay Migs Villaperte sa kay Irre na natabangan na kami kayo ng hinahagad niya. Salamat na lang po. Sa ngunyan po, okay naman. Nagbabantay na lang po kay mama na stroke po kaya siya. Nag-grocery po siya. Tapos, inatake na siya doon. Nakabalik pa po siya sa amin. So, nailabas na po siya, na-stroke yung kabila ng katawan. Tapos, nagpapagaling naman siya. Inatake na naman siya ulit. So, medyo nasagad po kami kaya naisipan po namin na humingi ng tulong dito sa Kapwerte. 5,000 po itong cheque. Tapos last na nakalawas po si mama, 10,000 po yung pinag-pay out sa amin. So bali, 15,000 po. So naitabang nila sa mula. Maraming salamat po, Governor Migs, Congressman Elway, and Luigi Villaperte sa naitabang po dito sa mula na sa financial po sa pambayad sa ospital ni mama. Thank you po ng marami. Mga togang sa iba pang informasyon, arog kan pinaglalauman na sintanganing maging klaro sa kabos na mga devotos kan mahal na ina Nuestra Señora de Peña Francia. Asin Senyor Divino Rostro, nagpaluas po nin pinagsarong deklarasyon. Ang diocese kan Cáceres, asin lokal na gobyerno kang Naga, na magiging geya kan kabos na devotos sa pagsikad kan nagtalikod na Biyernes. Kan taon na selebrasyon ang deklarasyon susog sa mandato kan IATF kung saan padagos na pinapalikay po ang publiko sa padagos na huma kan na pandemyang dara kan na COVID-19 na padagos man ang paglalangkaw kan na mga kaso sa reyon asin mismo sa siyudad ng Naga. Dahil man na iginigilid kan simbahan ang sobra sa 300 na taon na debosyon sa mahal na ina. And, ano to, Tagarubaga may, ano kita, may nagsasaong-saong na ibang boses. Dahil man po iginigilid kan simbahan ang sobra na sa 300 na taon na debosyon sa mahal na ina, alagad mas maray na maging salbado ang gabos, kaya pinag-iingganyar ang publiko kan inaapod na home-based nobena.
o magatindir na sana sa mga haraning parokya nganing padagos na masunod ang mga minimum health protocol. Enot kani padagos naman na kinansilar ang traslasyon procession. Kansilado naman po ang fluvial asin iba pang pot procession na mangyayari sa Ciudad Dingnaga, mga civic and military parade. Ninhuli po kayo ni dagos naman na kansilado ang mga aktibidades arog kan na Boyadores Festival, civic and military parade, exhibits, concert, asin na beauty pageant or beauty pageant na taon na pinagigibo kasabay kan na selebrasyon. Katakod po kayo ni tinawanan doon ni Archbishop Rolando Triaterona na mas maray na magpangaji kita gabos sa tuya pong ina. Mga ji na sana sa sendang mga harong o kaya magantabay sa mga online na misa na madadala na nin live sa pagikan social media. Pati na po digdi, madadangog ang mga misa sa mga parokya sa simbahan sa Naga. Pero pa pong impormasyon na nagapahayag maning kamunduan si Alkalde Jeff Bisenyo Kanbaaw matapos madiskubre kan sarong aldaw ang tambak nin basura sa may parte kan San Juan na nakalaog sa mga sako na minaserbing eyesore sa mga nakakahiling. Napag-araman kan alkalde na ang mga basurang ini bako man pala nahali sa mga residentes sa palibot kan na lugar, kundi igwanin illegal na nag-apon na posibleng hali sa pagtaraid man sa nang banwaan. Ang siring na pangyayari ang padagos na ngunyan na pinapaimbestigaran ni Mayor Jeff Bisenyo kasabay kan pagsabi na sasaangatan nin magkakanigong kaso ang sisayman na nasa likod ka nasabi ng kapasawayan. Bako sana ini ang nainot kaya po, posibleng pag nadakop kung si Sema ng kagibo kani yung pastidyo man na pagtapok nin basura dyan sa sinambit ng banwaan. Siyertong sasang-sangon na intiro nin na magkakanigong kaso ni Mayor Jeff Bisenyo ang si Sema na pasaway pastidyo na ginigibong tapukan maning basura ang sa indapong banwaan. Bako sana ini an enot na insidente kung saan banggida ibinabagsak ang basura sa may parte kan Waras Bridge na nagiging ugali na kan ibang pasaway na residentes. Dapat ipakulong Mayor kung siya man niya nagpapara gibong bus basurahan. Nabubuutan kayo sa imo Mayor palamasahan sa mga alalay ni Boss RP. Mga pasaway na yan, ano? Nabubuutan lang yan sa imo. Alas 10:02 nin pagkaaga. Sa mga Facebook Live viewers mi man, good morning and thank you so much sa pag-watching. Sa mga nakatutok man sa RPNDCKS, sa mga transistor radio, thank you so much. Ingat po kita, marere na naman bagaan na saldang, mainit na naman. And
Digdi man daw ko nauuyam sa computer ta. Ta ano man daw ini ta kaipuan pang pagparahanapon ang sa tuyang live video. Dapat naga-automatic na ning lintik na ini digdi sa computer ta eh. Ining live ta ano, di ba? Kundi ano daw yung ta pinapasakitan pa kitang pagparahanapon man ini na imbis na mapasalamatan ta naman sa mga nagpi-Facebook live sa tuya. Dahil ta ining lintik na hindi ta maintindihan kung sa computer ini o sa lintik na signal ini. Kana sa tuya pong bayantel. Pangyayari ano. Buisit. Sa gabos daw ko itong sige pakitang karap-karap maghanap. Pakigahanapan daw tabi digdi idol. Ini yung live ta digdi ta pasalamatan taman sa mga watching sa tuya. Ta ini man na internetan problema gayud talaga. Marayan si Sir Felix ta pasensyoso ni. Madali kaya ni yung madukayan tulusan sa tuyang hinahanap. Ta gusto ko man na pasalamatan po ang sa moya pong mga Facebook live viewers, mga nag-aantabay sa indang transistor radio. Kung kamo man may mga opinion, reaksyon, komentaryo, greetings. Oy sa mga may kumpleanyo, happy birthday. And may you have many more birthdays to come. O yan, o maray ka pa sir lang. Bilib ako sa imo, pasensyoso kang maray. Na ako amo tulos o. O sa mga para antabay ta sa Facebook Live, kan RPNDCKI, good morning, thank you so much. Si Randy Archaga Santitas, also watching si Hermanang Monica Perique, number 1 ini yung listener kan RPNDCKI. Si Jerry Loquias, si Rosita Rombaoneri, si Hermanang Dunya Maurin Midroso kang Naga, si Madam Alicia Malonda Nera, and si Felix Lagrimas. Nag-watching pala nining partner ko. Sharing man si Mr. Van der Gaysen of Limassol, Cyprus, and si Sister Melanie Mendoza, also watching from Cyprus, and Monica Perique from Cyprus. And si Hermanang Maroya Cero of Japan, also watching, and Michelle Pasiti of Naga City, and si Sepan mga nag-watching. Thank you so much, sir. Okay, noted. Noted. Sige. At least napasalamatan ta na sa mga nag-watching. Saka si City Councilor Dante Oliva, Caniriga City, also watching. City Councilor Sani Maestrado, also watching. Mga sponsor taposin da sa misa sa radyo, sa mga misa katakod kan kapistani na Nuestra Señora de Peña Francia digdi po sa Kabikulan, ang patron kan Kabikulan. And si Mrs. Dorothy Ibarita Amanse, saro man po sa pinapasalamatan mi na sponsor. Ang mahigos, mabuot, matinabang na Chief Political Affairs, Office of the House of Representatives sa Batasan Hill sa Quezon City. And si Congresswoman Josal Portuno, kan Rinconada area, and Kong Sal Portuno. And si JP Sal Portuno Jr., ang next board member kan Rinconada area. Saro po yan sa mga pinapasalamatan mi na mga sponsor kan sa tuyang misa sa radyo sa Peña Francia Fiesta 2021. And siyempre si Governor Mix Villafarte and family kana probinsya ng Camarines Sur, si Mrs. Leonor Nore Ellington and family, United States of America. Pinapasalamatan mi man po ang sa tuyang mga major sponsor. And si Mayor Per Simbulan kan Nabuwa Camarines Sur and family. Thank you so much po sa indong pag-suporta tabang sa mga programa proyekto kan RPN DCKI. Diyos mabalos po sa indo gabos. Asin ani ba kayan at yan madadangog tata ipiplayan ni Karondang Felix mga sponsor tang yan. And
Kong Elre Villaferte, mga tugang, namantang siya nagmunduan sa indang pamilya, still mourning and grieving, ay igwa daw sarong local chief executive na mayo na dang maginibong matino, kundi ang magpara tuyaw sa iya pong ginigibo. Kaya paluwas niya sa iyang sa iyang Facebook account, nasa iya lagod na pagiging working congressman dumampo sa Kongreso. Ayan, ano. Si Kong Elre po kaya, sabi ni Kong Elre, even when I'm still grieving in mourning, nag-attend pa siya sa Malacanang Palace nin ceremonial signing kana Bureau of Fire Protection Modernizations Act and presentation of newly enacted laws on various state universities and colleges. Principal author po kani si Elre Villaferte, si congressman. Asin siya saro pa sa principal author kan Bureau of Fire Modernizations Act and the conversion of the Bicol College of Applied Science and Technology into a Southeast Asian University Technology. Napakaraming tao sa event pero pinatawag po siya, asin pinaakyat doon sa inuupuan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Napakaraming tao sa event pero pinatawag at pinaakyat ako ni President Duterte at Senator Bongo. Sabi po yan ni Kong Elre sa iyang Facebook post, para mag-offer ng condolences and sympathy sa aming pamilya. Tinanong din niya ako about my father and gave his regards to my mother and family. Maraming salamat President Duterte and Senator Bongo. Kaya mahal kayo ng mga tao dahil tunay kayong mga tao, genuine and sincere. Kaya mismong si Senator Bongo, mga pag-iriba sa Senado, Congress, magin ang satuya pong Presidente ka Nasyon Pilipinas, si President Rodrigo Duterte, nangumusta sa pamilya, sa Kimisis sa Villaferte, nangumusta sa kumusta man ang sitwasyon. Nagmumundo ang pamilya Villaferte, kaya nagpaabot po nin pakikidumamay, pakikisimpati, condolence si President Duterte and si Senator Bongo kay Kong Elre Villaferte. So, ayan po totoo man baga talaga na principal author ining biskat na maging university and state university and college, ini pong si Kong Elre Villaferte. Totoo man yan, siya pa ang principal author kan Bureau of Fire Modernizations Act and the conversion of the Bicol College in Applied Science and Technology into the Southeast Asian University of Technology. Working congressman kaya si Kong Elre Villaferte, yan ang totoo, dahil bright, madunong, maurag na congressman. Kaya sikat duman sa Kongreso asin sa national. An iba man da dyan, sige pakaraot, sige man kung ano-ano na sa naman da ang garo pagkontra sa iya man na mga nagigimong. Kaya nauuyam siyang maray. Nagmumundo ngayon ang pamilya mi.
pigpa para raraot pa man nga kan sarong opisyal kan probinsya po ning Camarines Sur. Saka kung ilrey, kung baga igwa kang mga reparo man, darahan na lang ani nindo. Dahil nindo pagpapahalo yun pa, darahan na nindo sa intong mga tuyaw na yan sa magkakanigong korte, kung igwa man, mga reparo sa lambang. Maginan iba man na mga opisyal kang gobyerno sa Camarines Sur, kung may mga reparo ka mo, darahan na lang daw nindo sa magkakanigong forum. Pero ang iba nga dyan talaga, yaw na sa korte. Kaya lang, yan ang sinasabing, so mga nag-i-expect, duman sa ibang mga kalaban kan mga Villaperte na ngaya, dahil man ngaya baga ang ibang kalaban kan Villaperte na sususpende, dahil man natatanggal sa sendang pusto, dahil ngaya makusog man ang kapit. Saka dahil ngaya tinatamaan, sinasabi ngayon paingurag ng kaso. Dahil man nga tinatamaan kan mga kasong pigpaplanchar kan mga Villaperte, kaya maluya ngayon ibang mga nagliligal advice maluya ngayon mga testigo, witness, kaya ngaya ano bang kinakasuhan kan Villaperte, dahil lamang ngaya natatanyog, dahil lamang ngaya na didismiss sa trabaho, dahil lamang ngaya na sususpinde. O ano ang ginigibo ngayon kansang ko ng panlalawigan, lamang ngayat, garo baga ngaya silensyo. Kung baga ngaya may mga reparong mga irregularidad na mga trabaho. Kung baga ngaya igong mga bakong kaaya-aya sa padalagan. Ninsisay pa man na opisyal na kalaban kan Villaperte, tambong galuntala ngayang pirming nadadali. Ano ba ngayang kalaban? Dahil baga ngaya na sususpinde. Ano na ngayang garumaluya ngaya ha? Sinasabi ngayang kadakol na ngayang kaso. Dahil man baga ngaya tinatamaan. Pigcha-challenge ka mo. Kung ilre. Kung talaga daang may mga reklamo man ka mo sa ibang opisyal kang gobyerno sa probinsya. Patunayan na ngayon na pwedeng madismiss o matanggal sa trabaho. Bago pa ngayon mag-file ng certificate of candidacy. Mapiling na naman lamang ang certificate of candidacy. Ang pigpaparangaw-ngaw ngayong mga kaso di man basa ngayon tinamaan ni Usad. Buisit ngayong kasi ibang mga kita-kita nun. Yung lugod ang nauuyam. Murto kaya ngaya. Kaya dapat nga kung ilre, ipahiling talagang galing na masuspindi ngaya ang nagpapara kalaban sa Indo. Maginan mga nagpapara tarabuga ngayon sa Indo, karasuhin na ngayon Indo. Ngari kayang iuman sa nasi, ginang karasuan. Bad trip sa Elrita, may kinasuhan dang karnaping bagang mga empleyado kan Kapitolyo. Ipinapapiyan sa pati dang 300,000 kada saro. Kaya bad trip na Maricel Rita. Iyon lugod ang tinatamaan ng kaso. Tago-tago itong mga naplantsaran ng kaso pangyayari. Ayan na tayo, Diyos ko. Mag-commercial daw kita, idol. Maray, pamaganap buhay kita. Ma-stress lamang kita na magkahilang pa kita kaning mga inda. Hanap buhay daw kita, idol. Kubusan na. Ang oras na yan, kabos tod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol,
Party List. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List. Huli natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White. Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap. Yummy! High in calcium. Helps make us strong. Go, go, go. Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White. Milky White, White, White. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan, Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Migs Villapuerte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabwa Camarines Sur, Miss Dina Haliari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Irigas City, Almonte and family, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabwa Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinilio, Buhi Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Sunny Maestrado and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Manny Noble and Shai Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City. Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Irigas City. And Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Irigas City. Sa saindo po gabos, Diyos mabalos. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ang hanap ninyo garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos.
genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Lavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky, White, White, White. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sa mga Facebook Live viewers taman po, pinapalayogan taman ng mga late tuner ng good morning. Si Mary, Ma'am Mary, good morning. Ang friend na magayon-gayon, Hermanang Monica. Hello po from Tarlac City, watching. Thank you, Ma'am Mary. Si Hermanang Melanie Mendoza also watching. Thank you so much, sis. And kay Hermanang Monica Perique. So iba kung mga ano, dahil ko na nabasa sa ibang mga ano po nindo, mga comments, good remarks and comments, kasi natakpan na ng ibang mga comments. Sorry. But anyway, good morning na lang and thank you so much po sa inyo kabus na nag-watching, nag-paabot ng mga greetings. Okay. Sa mga lechoner ta, good morning, good morning. And sa toyaman pong mga Mr. and Mrs. na ma-celebrate kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po. Sa mga gustong magpasalamat pa, kasi nagro-rumdom,
nin loyalty, gratitude, tribute, si kanta kasubagong boses ni Lolo para kay Lola, one of the favorite song of former Gob, Luis Robredo Villaferte of Camarines Sur. Kinanta ni Jimmy Litada, kan Kapitolyo Provincial. Ini man sikat-sikat na mariining kantang ini na pinagsurat ni Ma'am Elaine. Magayon na kanta ini, lalong nagsikat digdi si Kong LRB. Camarines Sur, iniyan sa tong banwaan, mahihiling ang kauswagan. Louis Villaferte, ikan may kagibuhan, sa karahayan niya tong niyan. Villaferte, visionaryo, makatao, sincero, kang totoo. Villaferte, mahigos na congressman. Villaferte, ipadagos ang sa imong pagkaserbido. Iniidolo, igaan sa mong paborito, maasahan ang mga gibo. Louis Villaferte, para sa gabos na tao, probinsya ning Camarines Sur. Villaferte, visionaryo, makatao, sincero, kang totoo. Villaferte, mahigos na congressman. Villaferte, ipadagos ang sa imong pagkaserbido. Mahigos na congressman. Villaferte, ipadagos ang sa imong pagkaserbido. Mga tugang, sa impormasyon sinabi kan COMELEC, kinokonsideraan na pagbabawal sa pag-imbita nin mga artista sa kampanya sa eleksyon 2022. Kasi baka pagkaguluhan yan, mga artistang yan, taan ibang mga politikong mapirak, minsan kayang magbayad nin mga artista para magdayo sa mga lugar-lugar maninda, para gamiton sa pangangampanya maninda. Ang artista saro ni sa nakakahugot nin mga suportadores, botante, kansarong nangangampanyang politiko. Kaya lang, dahil igwa po kitang COVID pandemic, bawal nung unaan surksukan, tiripon-tipon, durukutan. Pero dahil manggirari na ibitaran po, yaon pa manggirari ang durukutan, tiripon-tipon, mga okasyon, dahil manggirari po na ibitaran yan. Kaya sige pa ang taas po kan COVID-19, infectious sa Bicol, maging sa Pilipinas.
kinokonsiderar kang Comelec ang suwestyon mungkahing ipagbawal ang pag-imbita sa mga artista maging sa iba pang mga performers, stage performers, or sa panahon ng kampanya sa paaboto na 2022 election. Sigun po yan sa Comelec ni Commissioner Antonio Co. Jr. na ikinokonsidera ng poll body na mungkahing pagbabawal sa mga entertainers sa mga campaign rally tuyong panahon ng perilian. Katuyan po kan pagbabawal na maiwasan ang mass gatherings o pagdagsa kan mga tao sa mga campaign sortie kan mga kandidato dahil sa banta paman giraray kan COVID-19. Karaniwan po na sa mga kandidato na mag-imbita ng mga artista, mga entertainers, para makahatak nin pagkadordakol-dakol dagmang na mga tao to yung kampanya. Base sa draft manual kang Comelec, kasumpay sa new normal election dapat maabot sa nasa 10% ang kapasidad kan mga venue kung saan gigibon po ang campaign rally. Tama yan. Magbase na lang po kamo sa pagbuklad nindo kan sa indong plataforma ni gobyerno. Saka ang pagkatao kan sarong kandidato dapat maging malinaw sa mga botante. Kung sincero or gigibon sa nang hanap buhay ang politika kan ibang mga nagkakandidato. Para sa na maging maray ang buhay ninda, malog sa politika, para maging maray ang sendang ekonomiya, pagbuhay, may poder. Pero ito talagang pinakang mayor na katuyuhan kan ibang mga politiko sa pagtampisaw, sa lubto or pagtampisaw sa politika. Iyo ang tunay na magtao po ni na serbisyo sa publiko nangurog na sa mga tios na mga pamilyang Pilipino. Bako itong self-interest. Bako itong pang-personal na interest para maginhawaan sa indang pamilya, buhay, poder, magkaigwaning palibot na mga alalay, may dakulang income, pero itong tunay na objetong solusyon sa mga maray na mga kaisipan, sa mga problemang pigatobang kan mga tao, masolusyonan pang long term ang problema sa poverty kapag tiusan kan mga tao. Minsan iyan po ang nanineglect, ninuli sa iba personal as in self-interest. Lugod ang paglaog sa politika, iyo ang nagiging garo karir, nagiging trabaho para maproteksyonan ang iba man ng mga negosyo. Kaya kitang mga botante, aram ta na po yan, tabako man kitang mga kulang sa pag-intindi kung sisay mga nakakatabang sa to, yan ang anduyugan ta. Pero itong puro sa naman pairak-hirak, saka kumbaga sa kung bakong pairak-hirak, puro sa naman na ang katuyahan makalaog giraray sa politika ay nako. Dahil po kita kayan. Dumana kita sa talagang nakakatabang po sa tuya. Iyo po baga. Dahil kita ka itong nagsasaragin-sagin na mga una mo sincero talaga. Pag una sa ulaan nila, lingaw na sa mga tios.
lingaw na sa mga nangangaipuan ng tabang. Pero pag mahagad boto, abang bubuot. Ano po? Abang bubuot pag maharagad boto. Pag maharagad boto, nakakaparasyar sa mga harong kan mga botante. Pero pag nangangaipo po ng tabang ang mga nagtitiyos, sa inong ka, mapahiling, dahil lamang. Pero pag mahagad boto, abang bubuot, kan mga kandidato, abang bubuot na langhigos pang mag-abrasa, saka magpasyar sa mga harong-harong kan mga botante. Pero pag panahon kita araw kaning pandemic, o igo na lamang, diit lang pong politiko nakakapasyar sa mga barangay. Saro na dyan si Luigi Villaperte, Elre Villaperte, Kong Elre Villaperte, nagkapira lang sa nabibilang sa mga guramoy. Asin iba pang mga mayor, congressman, si Congresswoman Jusal, Kong Sal Portuno, JP Sal Portuno Jr., nahihiling ta, sig and relibot. Nabibilang ta sa mga guramoy, sa mga kamot, asin bitis. So iba, abang sasakit baga magpahiling, magpasilag sa publiko. Camarines Sur, iniyan sa tong banwaan, mahihiling ang kauswagan. Louis Villaferte, ikan may kagibuhan, sa karahayan niya tungunyan. Villaferte, visionaryo, makatao, sincero, kang totoo. Villafuerte, mahigos na congressman. Villafuerte, ipadagos ang sa imong pagkaserbido. Iniidolo, igaan sa mong paborito, maasahan ang mga gibo. Louis Villaferte, para sa gabos na tao, probinsya ng Camarines Sur. Villaferte, visionaryo, makatao, sincero, kang totoo. Villaferte, mahigos na congressman. Villafuerte, ipadagos ang sa imong pagkaserbido. Mahigos na congressman. Villaferte, ipadagos ang sa imong pagkaserbido. Mga tugang, ang Department of Health, ang DOH, Bicol, mayo pa pong rekomendasyon na isairarom sa Otro Liwat sa Enhanced Community Quarantine ang bilog na Camarines Sur, kaiba po ang Naga City, alagad anibang mga LGUs and provincial government dapat i-assist ang sitwasyon
Mayo pang rekomendasyon ang Department of Health. Bicol tangarig isa irarom liwat sa Enhanced Community Quarantine ECQ ang bilog na probinsya po ng Camarines Sur, kabali ang Naga City, alagad ang mga LGU, ang may puder, kapangyarihan na gibuhon na ini, sa saindang mga banwaan o syudad, kung kinakaipuan dahil sa padagos na pagtaas po kan kaso kan COVID-19. Kung narumduman nindo si Secretary Harry Roque, ang spokesperson kan Palasyo Malacanang, kan magkaigwang meeting ang IATF, mga doktor, haros nagluwas ang mandata ang ugali ni Secretary Roque, kan pagparaturtok niya, asin pagparakulhaban niya, ang mga doktor na nagmamaot sa naman na aninterong Metro Manila o ibali na po ang iba pa na ilaag liwat sa mas maigpit na enhanced community quarantine na iyo po na nga ni imining ECQ. Duman medyo nakulgan ang buot kan mga doktor. Duman na hiling na arog pa lang kani si Secretary Harry Roque kung maanggot. Dahil kung iisip-isipon man mga tugang, ang kaisipan kan mga doktor na pag-lockdown, saro po ining bagay na mapabagsak na entero sa ekonomiya kan nasyon Pilipinas, sa ekonomiya kan mga tao, maparo-ro lalo sa pagkabuhay, lalong mai-stress, hasta sa ma-depress ang mga tao. Dahil po sa padagos na paghigpit, sa pag-iro-iro kan lambang namamanwa ang Pilipino, dahil po, dahil man nagkukulang ang tao gayod, sa pagsunod na paggamit ng face shield, paggamit ng face mask, pag-alkohol, pagbubo kung ano pa, pagbugtak sa mga lalawgo na itatapal kung ano pa. Pero padagos po naglalangkaw ang COVID-19. Dahil po nga ni ang gobyerno dahil man nakakadiscovering medicines na dapat tumarunta para dahil kita magkaigwang COVID. Sa toya man pong gobyerno dahil man nagkukulang kayo sa budget. Bilyon-bilyon ang pirak ang gobyerno sa pambakal na vaccine laban sa COVID. Pero ang nag-aarabot na bakuna sa toya, tiki-tiki. Dahil man nasusunod talaga itong inapod na talagang labu-labong rollout vaccination para targeton tanan na mabakunahan ng 80 to 90 milyon na mga Pilipino. Kung kikirikwintahon, dahil panganigad na abot sa mga 20 milyon ang mga Pilipinong napagbakunahan. Kaya, nagkakaigwa na nga ni kitang vaccination, nagkakaigwa pa ng surge of COVID, pati sinabakunahan, nalilintikan pa. Natamaan pa kan COVID. Kaya sa'yo na pumaduman ang tao, tapos ilalockdown. So medyo napikunduman si Harry Roque. Kung iisip-isipon, may punto man na pag nag-lockdown po kita, ang enterong Pilipinas lalong masukamang ang ekonomiya. Dati na kani kitang subasob dahil kani yung more than 1 year. Na dahil natatanggal ang community quarantine sa nasyon kan Pilipinas. Magin ini pong sa tuyang problema sa mga negosyo, apektado sa igo. Mga company, mga establishment na mga pribado, haros kadakol na mga nalugi, nagsarado hanggang sa kadakol na mga Pilipino ang nagkawar raning hanap buhay. So kung naatid-atidon ta po, abo man po kan gobyerno na magutom ang mga Pilipino, magkagaradan ang mga Pilipino sa COVID-19. Ang mga doktor man, napapagal naman po. Dahil ang sabi, surusuan na ang mga pasyente sa mga ospital, dahil naninda kaya, nagreklamo na, gusto na magburota sa sendang trabaho, sa sendang sinumpaan na profesyon. Ito nga ning sa PGH na tulugay itong doktor, opera pa, nag-dimiter na.
na maging volunteer, kundi ang kapalpakan man kaya. Kon, baga may pirak ang gobyerno ta. Ano ta magpara-hire kita nin mga volunteer doktor? Sweldohan yan! Yan ang dapat kayan. Sweldohan ang gabos na doktor. Bigyan niya ng emergency risk allowance. Ibigay ang hazard pay. Dahil para sa inda yan eh. Asin sa iba pang mga frontliners. Asin sa iba pang mga healthcare workers. Ay ano na tayo, kaya nagiging maribong ang sa tuyang gobyerno. For medyo ta, ang para nga ni Kiwan, itao man ni para ki Juana. Ang para ki Pedro man, ay ano na tayo, napakapasi. Okay, digdi sa Camarinesor mga tugang. Eh, pa-sure kung talagang kita man ibalik sa ECQ. Garo sa iling ko nga ni, siguro, garo abo man na mag-ECQ kita sa Camarinesor, taaram niya, epekto ka ni. Lalong masubaso ba ang ekonomiya kan probinsya? Kundi, ang mga tao man kaya, anong man daw tayo napupundan, magsunod na nga na kita sa mga policy. Nangarig mayo na magpardakol na mga tinatamaan kang COVID-19. Villafuerte, visionaryo, makatao, sincero, kang totoo. Villafuerte, mahigos na congressman. Fuerte, ipadagos ang sa imong pagkaserbido. Iniidolo, igaan sa mong paborito. Maasahan ang mga gibo. Louis Villafuerte, para sa gabos na tao, probinsya ning Camarines Sur. Villafuerte, visionaryo, makatao, sincero, kang totoo. Villafuerte. Mga tugang, saro po pala sa favorite song, nagirumduman ko ni Kong LRB, itong boses ni Lolo para kay Lola, sa naging tribute. Kang grupo ni Jimmy Litada, siya kaya, pero may kaiba-iba kayong panahon ni LRB. Saka, dawa sa abroad, pigpapara, ano siya, bilog siya na itong grupo, nin mga parakanta. Nasunoan ini, nadawag ni LRB, paborito pala niyan na boses ni Lolo para kay Lola. Kaya kinanta po ni Jimmy Litada sa kakansa iyang grupo na Joey, ano, katukayo kuman, maurag ning kumanta. Tayo pa daw kuman sa endo. Madadanon ang boses ni Lolo. Dainan niya makakanta mga pangharalan sa banggi sa pagturo. Isipon mo kung di man paborito nindo ni Lolo na ikamagmundo Lola yaon sa ko ang musika kung si Lolo may boses pa itinukdo niya
sa kuya. Namugun mo ang kanta ko, hale pakilolo. Girumdumon na si Lolo, nagkakanta si Mo. Sa banggi, sa pagturo, isipan mo. Kundi man paborito, nindo ni Lolo. Dahil ka magmundo, Lola, yaon digdig ang musika. Kan si Lolo may boses pa, pirming kakantahan kanya. Paski ngunyan nakalaon, mga kantang magagayon, at kundi man dadamugon. Maglihis na ng alawin na panahon, kanta ni Lolo damugon. Dahil ka magmundo, Lola, yaon digdig ang musika. Kan si Lolo may boses pa, pirming kakantahan kanya. Mga tugang, binabati ko maning happy birthday si Mr. Jose Alvaro, nag-watching from Hermanang Monica Perique, Sa kanta ko, and also si Bina Binobra, boses ni ang may bahay ni paring Cha Binobra, also watching, also listening from Bato, Camarines Sur. Saro po pala sa mga impormasyon, ikaw da ang sarong lola, na basta na sa naman na ipig walat gayod, nagaro na nagmisto lang basura. Kawawa naman, mga tugang, di ba? Ang mga senior citizens, ang mga lolo, lola, dapat padangaton nga na yan Dahil kung mayo po, ang mga lola ta, kung mayo po, sinda, mayo man kita digdi sa ibabaw kang kinaban. Magin ang mga lolo. Takon mayo man ang mga lolo, mas lalong udamang kita digdi sa ibabaw kang kinaban, ta dapat ang lola sa kalolo, pareho dapat yan na padangaton ta, di ba? May impormasyon kayo na sarong lola, inabando na lang sa sarong lugar na garo na nagmisto lang basura. Garo dahil na pinapakakan lamang. Kawawa naman po, payat-payat naman pati siya. Saro sa durog damdamin ang larawan na nakuhanan ng isang netizen na isang lola na dahil sa matanda na at di na kaya ang sarili ay tila parang basura na lang na inabando na. Kung ang iba ay kinukonsidera ang lola o nanay na napakahalaga, ano pa kaya po ang nasa isip ng kapamilya nito? Di ba? Dapat ang direct family ang lalo lugod na dapat na iyo po ang magpadangat kan sa indang mga lola, di ba? Kan sa indang magurang. Kasi po nakukulgan ng ibang tao. Ano man na kaluyahan kan mga lolo-lola, dapat anduyugan ta asin suportaran ta, tabangan ta po.
Ta kun mayo po sinda, rumdumon ta kun mayo sinda, mayo man kita sa kinakamugtakan ta. Yan lang ang dapat rumdumon man po. Kan lambang pamilya. Happy birthday liwat, Mr. Rosie Alvaro Borromeo of UNEP of Iriga City, also celebrating his birthday today. So happy birthday, and may you have many more birthdays to come. Thank you so much, sir. Magpakanton ka, sir, or magpapansit ba to? Okay na po ang pansit ba to? Normal, masakit na raw pong sakit yan. Ay, yung manangga, sabi ni Hermana. Oy, si Jimmy na Prestado Bungay Salva also watching. And sa mga lectioners good morning. Sa endo po, kay Mr. Efren Acario also listening and watching in our radio program. Also tuning in, Mr. Lorenzo Angeles Baleras, Jorilia Nelly Jo. O Joy, hindi ko maintindihan. Tabaraliktad siya pang pangaran. Si Jerry Loquias also tuning in. Thank you so much for watching. And itong nakita sa larawan na isang lolang parang inabandonang parang basura. Ito ay nakakadurog na larawan na nakita ko sa buong internet. Ano ba kaya ang pigpaparadalan man kaniba sa internet itong kung ano-anong chirismisan, minsan pornographic films pa ang dudot-dot. Diyan daw sa mga video kan niyong Facebook. Kung pwede taranggalon daw itong gusto mo man mag-update kan mga news sa mga television, sa iba pang mga update man sa politics, may bigla man dyan nag-aaradukan sa kanag-uurubaan ng mga pelikula sa video. Nakakabuisit man niya ako ini yung tentasyon man niya ako ini. Dapat aralion po yan. Dapat po ang mga magurang tapadangaton. Ayan sa naman. Kung di kayang sirbihan, kan mga aki, ang sa indang mga magurang, ang lula, lolo, ta mga maedad na. Kung baga mayo ng, dahil na kamumatawanan ng kwarta, dahil na kamumalutuan ng pagkakan, igwa po kitang home for the aged. May mga bahay sa mga matatanda. Doon po ninyo dalhin personal para may mag-alaga sa mga lola, lolo, di ba? Ay ano na tayo por Diyos por Santo ba kung basta na sana nindong lintik kamo, basta na sana nindong iwawagtak, nagaro na basura na sa enda pong lola, kung saan pong lugar. Ay Diyos ko tayo. Lalong i-stress baga kita kaning naalingta. Mga tugang, inabot na naman ako nin oras para magpaaram sa panlunes na edisyon kan sa tuya pong programa. Sa gabos ng mga Facebook Live viewers me, thank you so much. God bless us all. More power po. Stay safe, stay healthy, and more power. Sana dahil kita magkahilang, ipangadyi ta sa mahal na Diyos na pirmi kitang biyayaan, tang kita pirmi ng pagkakan sa oral daw. Kung may nagsusuro-sobraman po na mga pagkakanindos, panawi man po ang mga iba nindong kataraid na nagugutom, lalo na sa may mga akid dyan nag-iiribi, takon mayo na pong kinakakan. Tayo man nindo po, ihiras taman ang satuya pong surusobra ng pagkakan. Dawarayo pa ang Pasko. Ini po si Joey, Yaon Mansalado Technical, si Felix Lagrimas, Joanna Divilla, Jimmy Gonzon, Aldrin Orlando sa information. Ma'am Kayla Ligasyon sa opisina. Diyos mabalos, standby po sa masunod na